Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi meri selamat pagi meh ngagai kita iya ke meruan duduk ba ruai ku dia. Nyadi pia mega selalu enda saru silap ba cherita lebih agi nama au selalu baka nya iya ke ngelama tu minta ampun tau laban nyu empa pemayuh cherita ke datai. Enti ku baka ngenatai ke siti tauka dua iti aja cherita dalam sehari engka enda iya bangat kelalu baka nya. Tang laban nya mayuh cherita enti nyu dua iti ditu kira empat iti sehari dikenatai aku. Ukai nyamai-nyamai ngatur nya neh. Tang laban peneka ati ke becherita. Enggau pengerindu aku empu ke becherita laban enda sigi rindu ninga cherita. Tepajak ka aku naka ulih aku nguji merindang kita tang enti bisi jauh mayuh enggau pengurang peda kita penimpang nya. Nya aja meh ku ulih beri ngagai kita minta ampun. Au arap ke kita nemu nemu. Nama ba penyilap laban nadai siko kitai ka silap deh. Tang kati ku enggau iya ka nyadi empa pemayuh utai dek kenatai ke meh nya. Au nyadi nyau pulai ngagai cherita ke ka dek kenatai ke aku ngagai kita ke pagi tu peninga. Nyadi. Pagi tu aku ka nampung ke kita cherita muling ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita tu dileka ka aku naka perentung iya ke debai bala sida Lumas. Sida nyipa bungin saga enggau bala orang ke ari rumah umping nya bujang ke dia. Danjung sida iya ngayap ngagai manyi belama meh pama iya bisi enggau. Tang kati ku enggau amat tang ngeruh ai ngapa meh nya nadai utai ulih tudah iya. Baru mulai ke dempu ari nya nya. Laban sigi enggai ga orang ke iya tang Laban manyi tu indu ke mereti enda aja sampai ati nyebut jaku ke enda manah ngagai perentung nya deh. Nadai beh bejai nya tak ngasuh iya pulai baka nya aja. Nyadi kenu ko cherita nyau udah dua kali iya ke perentung tu udah ngenatai kediri ngagai manyi. Tang mah. Pedih enda iya lama ka berandau. Udah berandau memimit nya, siko nya lalu ngasuh iya pulai. Ari nya, kenu ko cherita, iya debai bala bujang-bujang dia ngayap kin enda ngetu dulu. Pia deh ko iya, empai ka. Pia deh ko perentung. Nyadi perentung tu pan ka nemu naka ni. Pemanah basa inu ke nama manyi nya ngagai orang kena menuku baka iya nya. Nya ga ka temu iya. Nyadi diatu iya enda datai kin. Nyadi pia mega bujang sida serumah nya pan ka enda ga ngaul taja pia baka nya. Nemu nya ka ngaul iya ka nundi iya laban tudah ke mayuh enda pengurang tau ke orang nya sigi amat ka begulai. Nya enda kitai nemu tang kenu ko cherita ditu. Orang dia ka amat ngawa. Pia mega orang bujang ke rumah Umping, enti meda iya endang beterauh ngangau ke tudah iya, rindu betundi enggau tudah nya. Laban tubuh tudah ita besai iya panak, gamal iya penda entu meruan, kitai nemu ga nya dikangau ke perentung. Nyadi sida ke tuai-tuai agi ba rumah dia, kenu ko cherita. Orang ke ba rumah Banyang enggau rumah Umping. Dua iti nya ke kira nyau besemak agi meh. Lalu nguji ka baum nubai sida tu. Nemu kita utai ke nubai? Nubai tu kenu ko ai besai ka tubai orang tu ukai sungai ke memit. Nyadi pama dek nubai ai besai tu tentu ka mayuh tubuh. Nyadi bala orang rumah Umping enggau rumah Banjang tu enda chukup, enda tebaik ketubai. Enda chukup enti nubai sida iya aja. Kenu ko. Nyadi meda baka nya. Laban dua iti tu ke besemak amat. Sida lalu baum ngemai orang rumah Sengiang. Nyadi ke engka orang ke ba rumah Sengiang, rumah Banjang enggau rumah Umping. Kenu ko maya nya lalu bai sida baum nimpuh hari kena nubai ngambi ke bela besedia ke tubai. Nyadi janji sida iya kenu ko maya tu sepintu bilik enda tau enda nyendiaka tiga engkulung tubai. Nemu tiga engkulung tubai kita? Iya tiga paling nadai nya enti deh bisi ngemai mayuh. Laban enti enda pia enda chukup ai tumah iya pemesai. Nyadi tiga gelung tubai nya kenu ko ambih iya nadai nya. Enti tubai nya degulung dek nya lalu dipalo palo dek. Udah dipalo dek engkah ke ba perau ai ente basu ba perau. Ambih nadai pintu bilik ngemai tiga engkulung tang orang ke bisi ngemai mayuh. Nyadi reti nya enti rumah de nya berapa Iko dia nya udah berapa ngulung nya nyadi ba ai perau sigi penuh laban ai tubai nya um kenya ko janji sida tu tadi kenu ko um nyadi aum sida tu beri lama laban ukai semua ke bisi tubai enda semua orang ke nanam tubai tang bisi mega tubai ke tumbuh diri pia eh tau angka nya enda bisa iya ukai tubai buah kena tubai akar. Tubai buah selalu aku bisi ngena ambik tubai buah iya mayuh macam tubai buah tu. Bisi ke mesai tunjuk, bisi ke memit ngagai lengan uhh baka buah ijuk bisi ga ke nya. Tai pun kayu enda sebaka laban aku udah selalu enggau orang ngena nya suba tubai buah. Nyadi iya tuba akar tubai akar tu mayuh kitai nemu magang-magang. Tubai buah engka mayuh orang enda kala meda. Laban dua bansa da buah. Nyadi sida tu baum ngaga timpuh ngambi ke bisi peluang enggau begiga ketubai enggai ke enda bulih. Nyadi kenu ku cherita timpuh beri sida iya dua tarang. Endur kitai ka begiga. Enggai ke nadai utai dempa lebuh maya kitai ke bisi ngintu pengerami. Angka nyekap begawai kini. Tu enti udah ngetau selalu enti ngetau tembu bulan tu nya bulan enam angka amat tu angka ngiga ka nubai kena ngintu gawai da pelaba ka laban aku empai meda nyikin agi. Nyadi aum sida iya dua tarang. Nyadi maya nya sida serumah dia baka rumah sida Banyang rumah sida Umping jarang orang ke nadai perau. Ambih nadai pen perau kayuh deh bisi panjai dua panjai tiga baka nya perau kayuh orang kelia. Iya ke kena nubai dalam siti bilik ka ku nya. Iya panjai dua tu umbah iya ke kena rumpas endar dua setengah panjai tiga aaa baka nya selalu perau gaga orang kelia deh. Nyadi kenu ko cherita maya tu nguma endar ga perau. Sida perentung balat enda panti. Ngai enda bisi penguji ga sida perentung tu. Maya ke ka nubai nyadi dia mah apai perentung lalu ngemai perentung nya apai empu pun nyu ngangau ke perentung nyu alah tu nunda orang ne ukai nya nama tudah muling nama. Nyadi kenu ko apai lalu ngemai iya. Ngalit ke perau iya ke sida iya ke enda meruan nya tadi meh mayuh enda pantih. Pantih ko kami. Nyadi perau seduai tu orang bukai bisi meh tang seduai iya ke nadai. Ku jaku ka ngalit ke laban kayu angka nya kayu sengapa deban apai nya suba angka nya deban berumban. Nyau repuk amat ku jaku ka ngalit nechuh nechuh chuh perentung enggau tunjuk iya bekau ke repuk repuk nya. Peda nyu bumbus bumbus nyu jai perau seduai neh. Kenu ku apuh perentung pia ku apai iya. Nama meh perau ke dikena tua enggau orang nubai ila. Nepan ba orang enda entu ka nyadi. Laban kitai maya ke beribun nya bela ngena perau ngisi perau diri empu. Ti depan ba orang ni kenu engkai utai deh. Nyu sarat laban kitai ke nepan. Pia deh ko Gini apai Muling apai Perentung nya. Ngai nyadi tua tu nadai perau. Tu ku jaku ka ngalit neh. Kati tetemenu begiga tak rebuh rubuh perau tu. Repuk. Cuma utai ke ulih nyau tua pentusah. Pia deh ko Gindi. Nyadi naka ulih mentua ngeruman ngiga kayu ngai nyadi tu nadai perau. Pia deh ko apai iya tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya seduai ka ngalit perau sigi hari pagi tadi. Tang menyau tusah ati Gindi dipeda sida serumah dia. Pulai ngalit perau orang nanya nama kebuah iya tak tusah ati berumban gaya. Nyadi kenu ko Gindi lalu madah, Ui, enggai nyadi enda tusah ati aku. Timpuh kitai ke nubai nyu semak amat. Dua ukai nya lama dua tarang. Nyadi perau kami dia. Iya ke ka dikena ukai nya bisi perau bukai. Nyu repuk ah, ku jaku ka ngalit nya ke menua angat perentung tadi. Kenu angat muling. Tang meh perau nya neh ngai nyadi dalit nyu repuk. Endur ngenyek ke damal aja udah repuk. Pia deh ko Gini. Apu amat ke nya ngai nyadi. Pia deh ko. Nya meh tu nyu ngerumban baka dipeda kita ngiga batang kayu ka gaga ke perau. Ni naka iya ila meh sema enda entu tembu enda bakal nya meh kena amat meh bisi dikena ngai ari ke ngena nya utai nyu balat. Enti tetangkil aja repuk begi nyamai digiga. Nya tak enggau isi isi iya ke repuk nya. Nya meh suba laban nya kayu ngapa ke dambi aku. Pia deh ko Gini. Nyadi kenu ko cherita seduai iya Gini enggau Gini enggau Perentung ti lalu pulai ke rumah lalu ngemai beliung seduai iya. Kenu ko. Nyadi seduai lalu madah empu ka ngiga kayu kena ngaga perau. Laban sida tu endang sigi menua nyamai enu begiga ke kayu. Nadai tusah menua begiga ke kayu laban orang kelia tu enda dayah ke kayu baka nya deh. Enda tebang ngapa enti deh nadai guna iya. Nyu keramu kadang-kadang enti tebelian nyu ke atap sida iya ke tiang nya baru guna. Kadang-kadang kelungun. Nya ke nguna utai pia enda dayah ngapa. Nyadi kenu ko cherita Muling enggau Gini tu tadi lalu bejalai kira nadai nentu bangat jauh pejalai seduai tu ari rumah deh. Kenu ko laban kayu endang sigi bisi. Seduai lalu tepeda ke siti batang perawan enda nentu besai endang. Nyadi perawan nya. Iya ke isi perau enggau ke tangkil iya endang sigi chukup. Kenu ko nya meh seduai lalu nebang nya. Nyadi besaup meh seduai mapai nebang nya. Tusah enda muling tu bai apai nebang nya deh betimbal seduai besaup deh lelak siku siku lelak siku siku. Siku ngabi ke ari sepiak siku ari sepiak baka nya ku nya abi laban seduai. Muling tu kenu ko maya ke enggau apai nebang nya dek kena meda iya nyau udah bujang matai meh tudah enggau enggau bangat pandak tubuh besai baka nya pantap apai ari sepiak dek enti nebang baka nya ke enda ga entu tinggal ari apai iya nya. Nyadi kepuas rebah kayu nya tetak seduai iya chukup manyai kenu ko udah deh tetak tadi dia seduai lalu masak nya meleh nya. Amat enda berasai utai nya. Rebah sehari nya, tetak sehari nya, lalu ulih belah seduai iya. Ya. Nyadi, kenu ko iya ke ketangkil pe udah dibelah, iya ke isi iya pe udah dibelah, udah sedia dia magang, tang nganti ke ngeban aja. Ya. Laban tu endang sigi amat berumban. Laju ga seduai tu, apai apan alit mati amat jampat seduai ngereja utai. Kenu ko. Nyadi. Maya ke ngeban kin, iya enda ngemai muling ngeban tang semina nebai enggau iya aja. Laban kebuah bai enggau iya aja, siku nya empai nemu ngeban perau enggai pia ngasuh. Enda lah enda nyadi nama ke dikena lagi. Aa nyadi maya iya ke ngeban asuh iya ngelila aja meh kenu ko. Nyadi hari siti seduai mansang kiya ngeban perau nya. Kenu ko tai pupuk apai iya pama iya laban tubuh siko deh. Bisi ke peda bekau pia tau laban utai nya ke tebal amat lama enda lah. Ngena nama ku kitai beliung bikung ka aku ba utai ke nya. Enda entu nemu enda utai ke kena sida ngeban perau. Nyadi nyau lama kelama seduai ngeban. Nyau dugau-dugau meh tudah muling ngelila ke apai iya. Apai iya terubah iya tadi amat tegal meh tulang iya kenu ko. Nyu lama agi lembut agi tulang lama agi lemi agi tulang nyu lain pantap tudah iya. Ka ngasuh muling enggai ke perau nya jai ga nadai meh. Muling tang lelak meh aja. Muling enda ati ka enggai ke danu apai iya deh. Pama diri apai iya nya deh laban nya utai ka guna. Nyadi nyu kepuas muling ke nganti dia. Apai. Nadai ga guna aku ke nyu dugau-dugau ngemata ke dek ditu. Manah agi ga enti aku tak ngira tengang nya ka. Bisi tengang semak nya. Nyadi bisi ga kena ngetan panyuk ni nemu bisi jelu bisi utai bukai ke ulih sempidan kini sengayan kini. Utai ke bisi dia pama meh bisi ke dipeda kelauk bai pulai pia deh ko Muling. Nai nadai deh ku ensayau angat enti deka mayuh pia deh ko apai iya amat ga nya ari ke ngelila ka aku ditu. Au nyaga nyamuk enda ga deh ngai nyadi pia deh ko. Nyadi dini ka nyadi jaga nyamuk benung orang ngeban idup ke api aja. Nyadi kenu ko Muling lalu nulung apai iya ngidup ke api ga bandul seduai ngidup ke api ngelama tu. Idup ke api udah nya baru iya ngambi tengang ke bisi dia lalu dira iya. Ira iya tali tengang nya gaga ke baka panjuk meh tali baka tali nya lalu nya meh tali panjuk iya kenu ko. Nyadi nama deh iya perlu angkat. Ngetan panjuk kenu ko nya. Nyadi pulai ngetan panjuk bisi ke ketan ke 4 5 mata be bisi nya ketan ne pelaba enda nemu mayuh kini ngai bula tang meh laban iya kena entu lama ne ngetan panjuk. Udah nya lalu pulai ngagai apai iya baru. Nyadi nya mega tumu ga seduai udah muling nya ke tembu ngetan panjuk. Muling meh nya perentung. Apai iya kadang muling kadang perentung meh. Ngangau ke iya, udah nya nyu lelak apai lalu ngemai pulai umbah sengat nyu enggai tulang tu. Pia deh ko apai iya pegila mupuk iya baru kenu ko. Nyadi nama deh pulai seduai iya nanya meh mula tadi bekeni ko gaya perau. Orang bukai pa nanya meh ngabas perau meh kekada dini seduai laban kena jauh ari rumah. Nadai bangat jauh. Ari siti kenu ko cherita bala sida serumah amat manah ga bala bakih bakih perentung nya ukai orang ketuai ku tu. Bakih perentung bala sida lumas nyipa bungin enggau saga. Ka meda perau ke deban apai seduai ni naka ke diatu iya pama utai pia deh ko nadai bangat panjai nya. Iya ke agi tinggal berapa ari da nya. Pia deh ko ulih kena nya rumban. Pia deh ko bala bujang-bujang ba sida serumah bakih perentung nya pegila enggau enggau seduai mapai kin ka meda. Nyadi kenu ko cherita ari siti sida nya tadi amat datai kin ka enggau seduai ka meda perau ke deban. Sekali meda tak amat tempai kare-kare. Mimit aja bekau pansap gini nya udah nya bekeni ka ngerumban apu. Pia deh ku ati sida ke bukai nya. Kada metu ulih rumban seduai deh apai deh perentung muling pia deh ku bala sida lumas. Enti tu enda ulih rumban angka bisi ga rantung perau lama kami ke ba baruh rumah nya. Nadai kala dikena nya. Udah ke gaga suba ringal-ringal nya nyunggai ngemai nyekai. Enda berani sida apai ngasuh ngena nya. Enti kena main sebelah tebing ai pekenya aja berani iya kena nubai pekenya. Enda ga. Tang enti seduai ka nemu ngadu ke iya. Rantung perau kami nya. Gaga ke gandir ganding agi deh ngambi ke enda ringgal engka ke nya ulih. Tak berat ke iya legi. Pia nya sigi perau kena main sebelah nya kadang kena ngumpul buah ensurai suba. Pia deh ko. Sida dia bejako, Ih, enda berani ngena utai ringgal, enda lah enggi ikan ke udah ulih kitai nyu nyau baru. Pia deh ko Muling. Amat ga nya. Enti baka nya, tu enda menemu ulih rumban seduai enda tu. Agi tebal amat tu peda ni nyampo iya. Udah sampo ukai nya lalu nyadi. Pia deh ko. Sida iya bejako enggau Muling tadi. Nyadi kenu ko cherita amat utai ke dipeda. Nyadi utai ke dipantap apai Muling gini nya deh pia meh maya ke beban nya. Mula iya amat pagi amat bendar mih iya meransang diri. Ngicha ke nya ja ulih kena. Tang nyu tinggi ari pantap nyu lembau nyu enda ke nyu ulih. Tang pansal ke iya, iya meh nyu umbas iya hari nyu lemai kenu ko dia meh seduai iya enggau bala bujang sida serumah nya ke enggau meda nya tadi lalu mulai kediri enda ga sida bujang sida serumah ka pulai dulu ukai nya jauh ari rumah deh uhh ati dep peradak kena nyawa laba dedinga iya ari rumah tang bujang sida serumah nya enggai pulai laban ka begulai enggau muling ka betundi dia nyadi lemai nya kenu ko sida iya pulai laban gini. Apai Muling nyu madah ke empu lelak. Nyadi, keresa ke kena tu beban tu tinggal ke ditu. Pia deh ko. Gini nya tadi pegila napat ke baru pupuk meh. Ni ngaga tulang ai pulai ga. Pia deh ko. Gini bejako enggau Muling tadi. Neh barang ku dek meh apai dek kena ngasuh aku ngeban iya. Enggai ke utai enda nyadi ku dek. Nyadi, pulai ga kitai. Nyadi apai iya nya tadi kenu ko cherita ka ngasuh iya ngabas panjuk. Panjuk nya baru sehari udah detan. Nyadi nadai entu guna ga ngabas agi bisi bau kitai. Pia deh ko apai. Nyadi meda baka nya sida iya lemai nya lalu pulai tinduk meh semalam nya. Kenu ko cherita, Apai Muling tu tadi nadai kala bekuruh tinduk. Tang sekali tu, kuruh inya dinga bala sida Muling ke tinduk deruai. Bala bujang-bujang sida ke tinduk deruai. Iya ke agi tinggal dia. Tang bala iya ke bukai ne tadi endang sigi napat ke utai ke tapat sida ngelama tu. Nyadi Muling sigi enda enggau laban ngira ka debai apai beban hari siti. Kenu ko cherita nya, nya kebuah enda enggau orang nya ngabas orang ke ba rumah sida Sengiang, ngabas sida iya empu menemu kita utai ke dabah nya. Nyadi kenu ko maya nya nyau tawas ari siti dia mah Muling tumu dani endang baka ke ngelama tu. Lalu kiruk-kiruk meh iya meda utai ke bisi ba dapur din. Indai iya pan kiruk-kiruk udah deh bungkus indai iya bekal semua ke empa seduai iya nurun beban. Nyadi udah tembu bekal nya dibungkus gindi tu tadi lalu empai angkat. Nai indi. Pia deh ko mula. Nama deh enda angkat da deh. Perentuang nya udah nganti eh. Muling nya. Nganti deh. Ni maya ke angkat deh nyu tinggi hari tu. Pia deh ko. Kira tinggi meh hari pama sida nyebut te baka nya deh. Laba orang kelia tu tumu dani. Nyadi gini lalu bejako eh. Enda aku nurun sehari tu deh. Lelak amat tu. Nyu enggai nyadi dayun ke jari tu. Udah berapa hari tu berengkah. Pia deh ko gini aaa enti lelak enda ibuh ga. Pia deh ko mula bejako ngan gini. Nyadi iya lalu madah ngagai Muling. Muling nadai enda nyadi seduai deh apai deh beban sehari tu. Lelak iya. Kasih ga iya anang bangat kelalu mejal iya enti tulang nyu enda alah. Iya pama pama iya madah ngempu lelak. Nadai kala mantul apai deh nya ngereja ngelama tu. Pia deh ko mula manah mula tu. Patut tau jadi begini. Nyadi kenu ko cherita au indai enti apai enda beban sehari tu. Ti enda nyadi. Aku aja ga ka ngabah panjuk. Aku enda beban ka ngabah panjuk. Panjuk ke detan aku nyu udah berapa hari tu. Enda patut ke nadai utai mansa nya. Ba endur keduai ke beban din. Pia deh ko Muling bejako enggau indai. Indai, nama kediri deh aja. Nadai bala bakih deh ka enggau deh ngabah panjuk. Eh. Enda ibuh deh bai ku nadai bangat nyengala ke mayuh panjuk ke detan aku nya deh. Enggai ke nadai bulih malu ngemai orang nya. Enti te udah temu te balat enda utai ke dia deh bisi mayuh enda jelu burung ulih iya ba menua nya. Ka ga ngemai orang ngabas iya. Te nya te baru detan berapa hari tu engka nya agi nyium bau kitai. Enggai jelu pia. Pia deh ko Muling tadi kapa enda kediri aja. Enti bisi bulih magi orang ga. Pia deh ko Muling neh. Manah ga saut Muling tu. Kenu ko cherita maya nya Muling lalu nurun ngabas panjuk. Tang bekal iya ke disedia ke indai iya nya tadi debai iya. Pia deh ko Muling. Angka bisi bulih utai ke besai, angka aku nyau laun pulai engka enda alah bai aku kediri. Nyadi bekal tu bai aku ngambi ke bisi ke dempa aku din pia deh ko Muling bejako enggau indai iya. Nyadi kenu ko cherita iya penurun ngemai bekal nya. Nadai pi indai iya ensayau nya sigi ti bekal tungkus seduai apai iya. Tang apai iya enda enggau kati ko enggau. Muling aja menurun. Nyadi nurun Muling tu tadi ari rumah kenu ko iya endang sigi nangkin duko sigi kena iya nya. Nurun ke nurun ngabah panjuk kin. Nyadi datai din iya lalu ngabah panjuk. Tedabah panjuk peda bisi ke bulih kenu ko. Nyadi utai ke ulih panjuk nya mayuh bala sida landak sida angkih au enggau sempidan sengayan ke nya bisi magang ulih panjuk. Nyadi nya ke debai iya tadi deh. Nya lalu debai iya utai ke ulih iya tadi iya pan lalu pulai ngagai endur seduai apai ke beban dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya Muling tu tadi laban bapa hari udah ngelila ke apai iya mantap perau nya ngeban perau nya deh ngena utai ke kena seduai ke beban dia. Nyadi perengka ke kena seduai beban ditinggal ke seduai iya maya nya laban ngira hari siti ka kiya baru. Nyadi sekali tu enda nyamai ati Muling iya lalu megai utai ke kena apai beban nya. Kenu ko iya lalu berengkah mansap perau nya kayu nya empai nyadi perau kayu nya nitih gaya pansap apai. Tenda berasai depansap Muling kenu ko peda perau nyu udah baka udah ka nyadi nganti ke nyampu da nya perau enti tadi. Meda baka nya lalu pansap iya ke tangkir nya umbai pemipih meh. Iya nemu ukai ne kala bisi perau sida iya. Tang meh pansap iya umbai pemipih. Tetemu gedui iti laban Muling. Kenu ko cherita, maya nya tak enda berasai nyamai enda Muling tu ngereja utai. Utai ke kereja tak lalu udah udah. Perau nya nganti ke nyampuk aja. Nyadi udah utai nya tembu magang-magang kenu ko umang ban iya nya tadi lalu ditugungka baruh perau dia. Iya enggai nyampuk nya. Nganti apai empu. Nyadi nama udah tugung ke baruh nya, iya lalu pulai ngemai utai ke ulih iya mayuk tadi. Nyadi datai di rumah, apu gaga amat indai iya meda utai ke ulih nyu bisi mega landak angkih. Macham burung sengayan sempidan utai ke ulih iya. Amat nyuka tiap mata panjuk iya nyintak magang-magang. Mayuh jelu dia. Ari nya kenu ko iya pan indai iya pan berasai gaga. Nyadi pansut muling nya keruai iya lalu madah ngagai bala iya bala bakih iya bala sia lumas nya. Mayuh utai ulih aku mayuh pia deh ko iya. Ulih panjuk aku. Kitai makai ba aku dia lagi. Pia deh ko Muling. Nyadi ninga Muling tak madah ke empu mayuh utai ulih iya mayuh. Ngemai bala bakih iya ukai ngemai sida serumah iya. Laban tu ukai babi tu nya iya enda ngemai sida serumah jelu deh. Nyadi padah ke iya bai iya makai ba iya dia utai nya. Amat meh bala sempidan sengayan bisi angkih landak deh utai ke ulih iya mayuh baka nya. Nyadi Sida iya ke bala bakih tetap neka makai ngipung ti kuliah. Nadai ngachau panjuk agi detan aku nya din. Enda patut nadai nyintak baru jelu dia endang sigi mayuh bekau pia deh ko. Sida iya. Nyadi kenu ko cherita amat enti deh ngabas panjuk ila ngemai kami baru ukai ngemai kami baru ngemai kami ka enggau deh pia deh ko bala sida ke bujang dia. Nyadi kenu ko. Empai ngabas iya laban baru udah dabas. Enda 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 nadai pen bisi menua tiga hari endur ngabah baru pia deko Muling bejako. Au madah aja asal dek ka ngabah nya. Serang ke meda perau ban seruai iya ke deban seruai dapai deh suba engka ni udah pia deko. Huh. Enda nemu apai pia deh ko Muling. Pegila engka ga apai nya ka napat ke ban nya baru lelak. Tadi nadai enggau iya. Enda enda beban aku nyengabah panjuk. Pia deh ko. Bekeni ku perau nya deh. Enda ku nemu laban aku ke ngabah panjuk enda ti berati ke nya. Nemu utai nya empai kari-kari. Pia deh ko Muling. Enda berati ke iya. Aku sigi ngerumban nuju panjuk aku empu. Udah ngabah panjuk lalu pulai. Pia deh ko Muling. Au pia. Pia deh ko sida iya. Nyadi enda meh sida nemu. Apai din pia mega. Nyu udah badu lelak, hari siti iya ngemai Muling mansang beban kin baru. Kebuah iya ngemai Muling, ngambika Muling nya nemu dudi hari pegila lusa beban perau. Enggai kena bangat enda nemu, nadai utai temu deh gaga deh. Aaa enggai nyadi. Nama utai ke dikena kitai dudi hari. Enda lah ngandal ke minta tulung orang aja pia ku apai iya. Tang salah apai iya ngemai iya. Apai iya enda ngasuh nguji mantap ke bikung tauka beliung kena seduai iya nya. Nama kebuah enda ngasuh. Uji asuh awak ke belajar. Tang apai iya enda enggai ke utai nya jai nadai dikena laban tu kena berumban deh perau tu. Ukai te enti sigi ban ti diri dikayam engka kini tang tu. Ka berumah enti nya jai dini bulih baru. Pia ku apai iya. Nyadi nama deh ari siti seduai iya nurun. Nyadi muling debai iya baru. Asuh iya meda iya gaya iya beban. Sekali meh seduai ke bejalai ari rumah. Kenu ku cherita. Iya meh datai ba endur seduai ke ngeban perau din. Peda apai iya nyau tekenyit gaga. Aku enda nemu ku utai sebut ditu tekenyit gaga. Meda utai nya ke nyau nganti ke nyampu da perau nya tangkil nya pia ga baru dibelah tangkil nya kemari. Tang tangkil nya udah mipih pansa udah alus. Apu pia ko apai murus dada. Ketawa ketawa gaga kesal gaga iya nya kini. Sapa meh ke bangat nulung aku ngeban perau tu berasai enti tu ka dichuri orang enti udah tembu direbut orang. Sapa kitu deh. Pia deh ko. Apai iya nya tadi bejaku dalam ati. Lalu madah ngagai Muling, Eh nama deh ngabah payuk nadai meda orang ngereja perau tu ditu. Pia deh ko apai iya. Nadai apai. Aku ga nadai berati ku ditu enda meda utai ke nya. Endo perau laban aku endang sigi nuju payuk aja. Pulai ngabah payuk aju gaga ati bema ke utai ke ulih aku. Enda aku berati tu. Neh tu baru meda ne tu. Pia deh ko Muling. Baru meda perau nya jampat amat untung meh nyapai bisi orang nulung. Arap ke gaga iya sampai tembu. Engka iya nemu tua tu enda tegaga ke utai. Pia deh ko Muling bejako enggau apai iya. Hi nasib angat nyamai tu nyampu aja. Neh bek nya agi peda deh bekeni gaya nyampu perau. Peda deh aku legi. Pia deh ko apai iya. Nyadi kenu ku cherita, perau nya tadi laban ke udah ditugong ke muling baruh perau iya empu umbang ban nya tadi deh. Dia mapai madah salah begitu. Ambi perau uhh umbang ban tu simpan atas perau tu empu. Simpan atas perau ke deban tu ato. Haa begitu iya. Udah tu simpan ditu tunu tua umbang ban tu. Pia deh ko apai ngajar iya. Nyadi kenu ko seduai lalu nyimpan nya dalam perau tunu seduai. Iya mudah ditunu semua amat didup ke api meh baruh nya perau nya enda chukup enda enda bangat jungkang enda enda pemanah iya benung pemanah iya laban chukup sampo deh. Ha nya nyampu perau ko orang baka nya. Nyadi kena orang ngaga lentik iya deh manah eh. Nyadi iya enda tepulai ngapa laban endang udah chukup angat deh ha chukup dibanding utai nya. Nyadi udah api nya padam derara seduai manah nya baru apai mupuk muai umbak bekau ke empa api nya tadi. Nyu manah baru meh utai nya dikereja seduai iya. Ha beketo angat enti kitai ngaga perau. Dudi hari pia lusa enggai kena nemu. Tu utai tu udah beketo nya. Nyadi pama diri utai keto deh. Nyadi enti nitih ke iya tak nadai tu bukai tangkil tu aja iya udah deban beketo udah dipupuk beketo. Pia deh ko apai iya. Ngadu ke tangkil aja laban tu udah chukup nipis ke tu. Udah chukup manah peda pendiau perau tu tu. Pia ku apai iya. Nyadi kenu ku cherita hari siti seduai pulai eh pulai seduai sehari nya apai iya senang ati pulai ke rumah ulih rumban meh perau nya. Enda sampai tujuh hari seduai iya udah ngereja utai nya nyuka tembu da. Kenu ku cherita. Nyadi. Kenu ko apai ari siti nya ka ngelekat ke tangkil ngemai ngemai muling nya ngelekat ke tangkil perau. Nyadi nama deh amat ari siti seduai lalu ngelekat ke tangkil lalu dikepit apai manah kenu ko nya. Udah tembu tangkil nya dilekat ke semua iya ngajar muling bekeni ngaga tangkil. Aa udah tu ila Tegagang, giak, gaga selako perau baka nya ko apai madah ke iya. Nyadi kenu ko cherita, Muling nemu Muling ukai enda kala meda perau sida serumah dia. Nemu utai ke baka nya. Tang pama diri ga endur hari endur seduai udah ngelekat ke perau nya tangkil perau tadi. Nyadi nadai utai da perumban ke agi apai nya. Kenu ko cherita. Kebuah nadai utai perumban nya sigi ulih ulih temu. Utai ke tinggal tangga nya udah lekat giak, tegagang, selako. Nya aja utai ke tinggal. Utai bukai nya udah dadu ke magang. Nyadi kenu ko nyadi pegila enda ibuh nurun tuah. Pia deh ko udah berapa hari enta deh. Ko apai nganu bejako enggau Muling. Laban nadai utai nyengala ke tinggal nya dia deh. Nadai bangat lama endur tuak ngereja nya. Pia deh. Tang nya kereja ke alus agi nyadi. Enti deka ngabas panjuk deh tau eh. Udah dua hari, tiga hari. Angka bisi bansa nadai bau kite dia agi. Pia deh ko. Apai iya, laban aku nadai ga beban pegila nadai nampung nya. Enda lama da, bisi enda menua hari da tembu nya enti aku ngereja nya ngasak ke nya amat. Pia deh ku apai iya. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita pegila seduai enda nurun. Nyadi bala sida lumas nya tadi kenu ku nanya ke perau nya, Ih udah meh tangkil nya udah lekat. Tegagang, giak, selaku ke bedau pia deka. Muling bejako enggau bala bakih nya tadi. Nyadi pegila enda ga apai nya beban nadai utai rumban ti munyi ku iya enda baya nya nyuka tembu. Nyadi aku tu asuh iya bejalai ni ku aku. Engka ka ngabah panjuk enti kita ka enggau ngabah panjuk aku tu pegila. Pia deko Muling bejako enggau bala bakih tadi. Au lapa ka enggau ti ngabah panjuk. Pia deko sida nya nya. Nyadi kenu ku cherita endang baka ke ngelama tu ari lemai bala sida lumas nyipa bugit bungin enggau saga endang ngundang sida ke ngelama tu. Nyadi pagi hari nya sida iya engka nyau kelu balat bekereja din nyu lembau nyu buntau nyu enggai mindah pagi. Nyadi muling ngabas panjuk. Kenu ko tak dabas muling panjuk iya kin tak utai ke disintak panjuk tak babi besai amat nya panjuk iya nya tadi. Nyadi kenu ko cherita panjuk muling nya panjuk rekung nya. Panjuk burung nya panjuk lantai tang panjuk burung nya ke nyintak babi. Nyadi utai ke nyelai. Ditu kitai meda utai tu bisi nyelai nyadi ba muling. Panjuk rekung iya ke detan tadi bisi menya bulih bala sida landak sida angkih deh. Nyadi panjuk lantai nya endang sigi panjuk burung nya. Panjuk kena ngulihka sida sengayan sida sempidan baka nya. Tang enti ruai kia ulih iya ke. Nemu kita ruai, burung ruai. Au. Tang meh nya panyuk ke bulih babi iya. Panyuk tanyuk kitai, panyuk lantai. Utai ke bulih babi, alit endar ati. Nyadi siti utai ke ngasuh muling tu alit ati, tali panyuk kena iya manyuk burung ukai nya besai. Tang babi ke ulih iya besai amat. Babi pun enda. Putus ke nya. Nya ga penyelai iya. Nama enda utai ke ngasuh babi enda teputus nya. Nyadi kenu ko cherita Muling tadi lalu ngerejang babi nya ngena duko ke tangkin iya nya. Babi nadai daya. Maya iya ke ngereja nya alit mati Muling. Babi nya tenda ngelingkang. Ba panjuk dia penda ngelingkang tang ngetat kediri. Nyadi Muling kenu ko Abah panjuk bukai laban sigi enda mayuh mata peda bisi nyintak magang ne lalu debai magang. Nyadi ditangkin ke sebelah punggung bala sida jelu nya tadi dek nemu Muling tu deh tangkin ke landak weh enda nangkin simpan dalam mak iya tang ma babi nya umbas iya pemesai anti nitih ke nya tak bebindu babi nya kenu ko terus katung Muling tak lempung babi nya katung Muling te terengkah ke aba endur seduai apai ke beban dia. Kenu ko, terengkah ke dia laban iya ngetu dia. Nyadi Muling tu ngetu ba endur ke beban dia, dia meh Muling tu tadi lalu ngereja ke perau nya. Tergaga ke tangkil, gaga ke giak. Tangkil enda udah temu, gaga ke giak, gaga ke selaku. Ga macham utai degaga ke tegagang tak temu magang, tedadu ke manah. Tak meruan enda gaya perau nya udah chukup manah. Udah nya, Muling lalu nguji ngangkat-ngangkatka perau nya udah tembu. Perau umai aku mesai kenu ko tak lempung dangkatka Muling. Tang Muling enda enda ngatung perau enda ngemai perau pulai. Enti ka ngemai pulai te asul ke sungai ke aja laban sungai enda jauh ari nya deh. Tarit iya kia udah nya lalu beranyut kin datai ba pendai sida iya. Tang Muling enda ngereja nya. Babi tarit pen ke besai nya perlu tinggalka jelu aja bai pulai. Kenu ko cherita. Nyadi datai iya derumah indai iya lalu nanya. Apai iya pun nanya, bisi bulih panjuk nya kah? Bisi ah. Pia deh ko Muling. Babi tadi sintak panjuk nya din. Tang enda ulih bai aku agi tinggal aku ba panjuk din. Pia deh ko Muling. Nyadi tu aja aku ulih bai aku pulai. Nyadi meda baka nya iya apai Muling enta tadi deh gini lalu mesau sida mesau madah sida serumah ngemai ngambi babi ke sintak panjuk Muling. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya pan ngambi babi nya kin. Gini ku jaku lelak tadi. Nya kebuah enda begaga ke nemu ke perau nya sehari nya laban kira menua hari aja iya ke ngereja nya enti deka kasak ke amat. Nyadi ninga Muling enta madah ke bisi bulih babi nurun ke iya. Enggau nurun enggau sida serumah enggai agi enda nurun ke. Nyadi maya nya ke ukai Chundi enggau Sulau enggau Gayeng enggau orang ke bujang-bujang sida serumah nya ninga panyuk Muling bulih babi. Buntau meh nya tadi. Pulai ngayap kin lalu nurun meh ari siti kenu ko nya sekali meh sida iya nurun datai ba perau iya ke deban gini enggau muling nya. Gini pen tekenyit baru dua kali tekenyit iya laban perau nya empai tembu maya nya deh mayuh ne giak empai tembu tang nama selaku empai tembu tegagang empai tembu. Tang sekali tu angkat ngena aja nya katung kai lalu kena meh nya. Ke nya ko bala anang udah mayuh iya merening kia. Pia ku iya amat antu bisi datai ditu nulung ku ngaga tu. Pia ku Gini nya udah tembu tu. Pia ku Gini. Nyadi orang bukai tekenyit meda perau sida ukai berapa hari ku udah meda nya kia empai kari-kari enda nemu nyadi perau ngena deh. Tang tu maya sida datai meda udah tembu. Nyadi sida iya tadi lalu merening enda jauh ari nya ga bisi ga pun kayu. Engka nya tunggul kayu ke tebang seduai nya. Dia endo muling kah babi tadi. Peda babi nya udah bisi dia ga. Apu amat besai babi ulih ditu muling. Pia deh ko sida iya. Muling lalu ngaga diri tekenyit. Apu pia nama nya dia deh. Agi ba pajuk din kemari ditinggal ka aku din. Pia deh ko muling sapa mengesan kitu deh. Pia deh ko Muling ngaga diri enda nemu. Laban Muling tu tadi deh pendiau iya ke baka perentung pia. Sida bukai pun enda menyadang Muling ulih ngesan iya kia. Ari nya meh sida nyu bela alit ati magang sapa enda ngemai babi kia. Laban Muling madah babi nya agi tinggal ba panyuk din. Sekali udah atai dia lalu dia meh sida nunu nya deh. Tunu sida babi dia nama deh udah temu mansau. Babi nya dibelah sida iya laban ba sungai nya bisi sungai dia. Dia meh apai Muling tadi kenu ko cherita lalu ngemai sida ngatung perau nya ke sungai narit nya perau nya ke sungai kin. Nyu manah amat nyu lagu lagung tu baru bisi dikena ila. Pia deh ko apai iya. Nyadi orang bukai nya pulai kenu ko sida serumah dia. Mayuh sida nguji enggau nepan perau nya. Amat nyamai amat dikayuhka perau nya. Iya ga manah. Enda ringgal perau nya taja pa laju dek penyungkang umbas iya. Nyadi nyamai dikayuhka. Ari nya gaga amat meh apai Muling meda perau nya kenya. Nya lalu digaga ke uwi tarit ke uwi ketanchang ke tali perau deh. Kelia ukai bisi tebukai ke tali perau. Enda sigi uwi nya meh. Uwi anak nya deh depulas-pulas ke ujung nya ke ditanchang ba gi ba utai ke endur nanchang tali perau nya. Kenu ko nya, nyadi gaga amat seduai. Sida ke enggai ngema babi enta dek kenu ko bela nepan ba perau nya ngemai nya. Muat endar perau nya. Nyadi sida iya pulai, jam kitai pa nyau pulai mega. Nyadi peninga au cherita Muling ba tusun ketiga leka ke aku ditu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru uhh maya ke bisi hari ila enda nemu ni pegila kini lusa kini endur aku ngenatai kita tusun keempat nyadi arap kita teperindang ngena cerita ke penatai ke aku sekali tu jam aku tu peda aku nyudah mayuh amat lebih tu anang anu ku agi kita iya ke aku ke becerita enggau ke bukai mayuh udah tukar aku jam iya nyadi arap ke kita mujur dalam semua pengawa anang anu anu au nya aja terima kasih peninga.